Bon dimanche à toutes et à tous, et avec Lionel Esparza et ses disques de légende, la musique du film Angélique Marquise des Anges pour nous accompagner avant de fêter la vie rêvée des anges. Et c'est un grand bravo dans le Paris Match de cette semaine avec Thomas Pesquet en couverture. Cette double page consacrée à l'excellent Michel Magne, c'est signé Karel Fitoussi et c'est un reportage bien sûr pour nous rappeler l'existence du studio Le Château d'Hérouville, où notamment Elton John, Pink Floyd ou les Bee Gees ont enregistré quelques-uns de leurs plus célèbres albums. Album, justement, Les Tontons Flingueurs, partition, justement, Un singe en hiver. Tiens, justement, on y retrouve Antoine Blondin dans les anniversaires du jour. Et donc, le fameux disque de légende en question, c'était la bande originale du film Angélique Marquise des Anges par Michel Magne, dernier natif du signe du poisson. C'était et un disque des jambes paru le 1er avril où on sait que la pêche au poisson est particulièrement fructueuse. Allez, bon anniversaire à toutes les natives et natifs du 11 avril. Nelly Kaplan, la grande réalisatrice et écrivaine regrettée qui nous a quittés en 2020. Antoine Blondin, donc, que je viens de citer. Plus près de nous, Henri Garcin, Nicoletta ou Élise Larnicole du groupe Les Robins des Bois. Garance Clavel ou Natacha Régnier. Allez, c'est parti, on quitte Angélique et on se retrouve avec la fiancée des pirates. Bernadette Lafont. Tiens, l'affiche de la Belle du Jour, justement. Bernadette Lafont, la fiancée du pirate de Nelly Kaplan, c'était sorti en 69 et c'est toujours à redécouvrir. Nicoletta. Cette chanson avait impressionné Ray Charles, qui l'avait reprise. La vie rêvée des anges, avec Natacha Régnier, spéciale dédicace pour Gaël. Non, serveuse au duc, mais sinon plus je veux pas traîner. Moi, je crois était face à Lévis Duchesne. Et puis, on termine avec un coup de cœur dans la programmation de France Musique. Christophe Rousset. Demain, c'est son anniversaire. Christophe Rousset, le bac. On en parle demain. À demain. À demain.